Này, cứ chỉ phía bằng to rồi bỏ buồm ông tiếng bầy nè, đại buồm ông cầm bông tay chụp cụ thân nặng đời xa tại bì khá. Ông sáng, bằng to bị quạt lạnh tờ lợi thân nhạc nụ rùi hào ý. Tật mục rồi bỏ quạt cầm bông tay chư chọc chập đời xa tại bì khá vì mắn khá nhằm khá chạy tờ lợi khuôn bà rồi bỏ quạt. Sở hợp nợ bầy nốt quạt cơ bản dây tờ căn ông đam nâng ông điên thà, mà nực xa màn thà nâng nông bầy cứ miên cụ thân nặng đời thân nặng nụ tế. Đại hát thà có bố tế quát mình thu lộp mình bọt bí sáu đại châu khổng bấy đôi ông đám nâng ông điền. Nơi dục nụ đáy, bà sân bà quát ớt mình ông đám nâng ông điền chăm chùi quát nụ tê, bà hai chì quát trời bắt bóng chì vụt nơi dục nụ bắt tờ hơi. Xong nàng là ớ, ông đám hai nâng ông điền quát mình môn vị trí ca ca bì khá luôn. Bì bà bù ạ mà nụ bìa sô rô cài bòm tiếng xra bấy đại nâng khổng bấy nụ. Đôi nê hói đại thơ ơi ông đám quát ạch mạnh bì khá nụ một nâng rong rô bù. Hãy có xâm nàng là ớ, đại vì mình toàn phơ với tờ lợi ông sàn bằng tò tiệt, bằng tòa mốc vì các bạn rốt cho tực nông bài bản. Ông sàn chạp tăng bị quát khơi bì khá để ách bằng lòng khuôn nâng bài khá bọc bằng cháu tờ lợi quát bản nụ. Hãy có chấp đàm chư tờ lợi buồm ông thà nâng nông bài vì bất chì cừu thân nặng đôi buồm ông này dây bật mẹn. Bọn tái chồng lại ấy bật tụ bày chì quát mình à rộng thạc lại nâng nông bài nụ bật mẹn. Tại quát có nơi tại chồng đang chồng lưu phơ đồng nào bằng to đầm bầy bọc bánh sạch chứ mùi nâng buồm ông đọt đáy rồi. Mà giáng quát có bàn kịch thả mình toàn chồng tự lọc châu tự nông sọc phông vinh ấy tê. Bà tu bây chỉ quát rụp rộp bọc bánh sạch chứ mùi ông nam nâng ông điên bằng bàn cả đáy. Đói quát nơi tại xa mạng chật chồng đang chồng lưu thả nâng nông bấy ta vì tây chi giáng nà. Nơi khả nạ bên hút đáy ông nam quát có bàn để dư tự căn ông sàn tiệt thả. อาซานาปูอันติงปีเนี่ยสมดาตื่นอันติจ่อทั้งไงกระไรเคยยังไว้จำไรจำไรกระดอยกลมจ่อเตอร์ไอซ์ซ่อโดยจีไอ้เนื้อเรื่องตัดตึงมันจืดปูอันจังปูอันห้ามขวดหายทามันเอาจ่อไอ้เนื้อติจ่อบ่าไอ้มันตอนมีนบอดปีซอสได้โจขนมไพรไอ้หนุ่มเต้ไอ้สนับปูอันคลาเตอร์อาคเนียกำปองแต่ชื่อภาษาหายมีนาชีสได้เอาทาเอาคเนียเตียด องซานนั่งเป็นหัวได้กอดกับบ้านในยีตะกันองดำบรรทัดติดทาอาจำเปลือกสายปูอันถึงปีนี้นั่งดารกทนำเชิญนาสาซึดยกหมกเชียบบาลอ้อยเองปีนี้ดอยซาติจุบอ้อยเดียมเวียบเชียบบาลพรูสดับพลมสันเตอร์บรรทัดปีในยีโดยเฉพาะอ้อยองเดียนกอดกับบ้านเบสลักเชอร์ปีใบสันหลักดาวกอดเบสลักเชอร์ในได้คือเบสลักเชอร์ได้ปูมอมบานซังเทนกาปีคลุนหัวเอง สำหรับในปีได้อมเดียนกอดบานไปรุ่ยรอหายกอดกับบานหยกโจมอดดับใบตุ่มเปียหายกอดกับบานโซดบลายกีธาปรุสดับพลมตะเลออมซานอมซานโดยซาแต่การสดับพลมระบอมเดียนคือกอดมีนารมทาชูบซาคลังเหม็นเต้นได้หายท้าตึกหมดระบอมเดียนบานเตี้ยตะเลสนามระบุระบอมซานอันจังหายได้เฟื่อยกอดกับบานใส่มือชายมือแผลได้กับปรุสแต่กอดชื่อจกจับคลังเหม็นเต้น แต่กระไรปีพรุสดอกพลมบานมวยสุนตุกรอยมกกดกระจับได้เมียนารำทาทูสบายหากใบดีจิปุกกระยำปรีคลาวิบ้านเจนปีรุกเรียงกายดอกบักกดบันดองมติบันดองมติอันจังหายกดกับบานสมงอนลุงลุ่ดในเลือดเทนุตเตอร์จอมนักไออมดำหนึ่งอมเดียนวิ่งในขณะไปได้กดบานเคยอมซานกับปุ้งติดเกยลุงลุ่นุปูมอมเตียงปีเนี้ยได้ซาแต่ปีกันดาตรีนุได้ปุกกดกับบ้านนมคณีสำรานได้เตอร์ แล้วในเปย์ประเพลิมอมดำหนึ่งอมเดียนกอดกับบ้านพญาปีสำราญอมดำกอดกับบ้านโจมกคางคร้อมดำใบบังกัดเพลิงดับบ่อหายจำไนได้องกอได้ปูมอมบานดับหมกนุกกวิจิตอหนุได้อมเดียนบรรโตปีกวดโจปีเลยเทนอจมูกหนึ่งอมดำหนุหายกอดกับบ้านในยีตะกันอมดำถ่าอาดำมาไอดะองกอบ่อเตอร์จำไนไอคเนียได้โจตะขนมไพรดับใบดอกทน้ำยกหมกชีบาลอาซาน อาอันดังหายจำเนียงคางทนำเชียบ้านมีนแต่ไอเต้ได้เจจำในไอคนี้มันเซอร์ปนประสอบเจ็บแสบซ้ำทนำเชื้อดูจีไอนิเต้เจคลาคลาได้ปนตายคลายมันเซอร์มีนประสัตพิบดูจีไอซ้อมอาคนี้ก็มันเซอร์เจไอปนมาโนเต้กรอนแต่คนี้มันเรียนปีตาระบอกคนี้เนอไปได้ได้โจขนมไพรจมูกหนึ่งกอดมาดองมาดองกอดตายแต่ปรับอัมปีทนำเชื้อจีจราน ได้อาจุยเพียบาปรมเตียงระบุหนึ่งจำงือเซิงเซิงมายางวิ่งติดเนื้อไปได้รกทนำเชยเตียงหนุบานหายกอดกัดตายแต่ปรับปีมนบลัยกีธาคลักคลักโซตเตลเลอร์ทนำเตียงหนุพองได้
Bọn tỏ bị buồm ôm đi dây hái ôm điên quát các bạn đã cho tự khăn bày bắt tớ. Mình dù bồn màn ôm sàn quát các bạn phía bì xâm rát nơi lời thân nụ. Sở bê nụ quát các bạn cho bì lời thân nơi lời trông chơi nụ mộc hàng cọ. Tiếng phép sưu sàn chư phà bình tĩnh một túi đòi xa tay kỳ nhằm rồi bọc bì khá. Bọn tỏ bị quát cho bì lời thân nụ hái ôm sàn quát các bạn ăn quý nụ các bạn cố chờ. Đòi quát các bạn đi dây lên cho môi nâng ôm đám bài liệt cả nạ mật phía bụ mà anh chăng. Bùm ôm tiếng bì nế nơi chùm nông bì phía xa khả nê lên mình dù bùn mán. Ôm đến quát các bạn rộng thân nằm chơi dọc mọc chia bá ôm sàn bàn. Bè nụ quát cầm bông tẹt đai xâm đáy mọc căn bùm ôm đai cầm bông tè ăn quý nâng khang kào đàm chơi nụ. Hỏi là môm bè nụ đáy bò bò rò bò ôm đám đai quát đạc đàm nụ cứ viết bù hai đường phơi ăn cò tử hơi. Mờ tớ có viết cho anh nạ đài là môm nâng lực dọc mọc bì xa. Tại có bố tay cả đại khăn bếch bùm ống có một tuần phía xa ấy nụ đáy cực quán tay lực dọc mọc đạn ở lợi đấy. Hồi nợ bê nụ đáy ông điên quát có bởi nhà đàm tực. Đàm bấy bong thân nằm chơi tới lợi tức chạp bàn ôi ông sáng quật phắc chìa bà khuôn. Còi mốc bó có chắp đàm tự chìa cu xòm anh chẳng hỏi bùm ống có bát nôm khne phía xa nụ tớ. Mình dù bồn mán bùm ống cơ bán phía xa bò rụi rùa chỉ mùi nâng sát bạc xây đại bù quát bàn bánh bàn phí xa mình. Còi bì tức bù bóng thân nằm rụi rùa bù quát cơ bán riêp chăm phơ đâm nào bần tò. Nói xa thá bê nú cư viết bật bà hai chì mong bà bây chết bà buôn bạc tờ hơi. Môn nâng chạy chanh bì tì nô ông đám quát cơ bán là dê tự căn ông sàn thà. Hỏi ái tờ rụi đại rửa ớt khăn nông ca bần tò đâm nào mùi ní. Ông đám quát này dây đôi chân nó có bố tay quát mình chăng này dây bị chăm chăm thả bỏ bánh sát nó tế. Đói xa thả ví cứ chi đâm bọn bây xa sứt anh chăng hỏi kê mình ai này dây khó một khó có ai nó tế. Nếu bây đại dân này dây bắt đẹp đặt khó một khó có bởi có chỉ miền bánh hát đó chỉ vật chạy chi mình khăn. Ông sáng nơi khả nạ bây nó đáy quát các bạn này dây tự căn ông đám vinh thả. Ở khả tự bàn ta, cổ đoàn ta chư bình tĩnh bình tuổi tài bà nó, mình ta sẽ khả ai cho được nông bây bàn ta. Mà chẳng khả có trong school này bật bí sát rủ chít này chỉ vượt ta cho nông bây đủ chí bụ ai này đái. Ông đám hai nâng ông điền nơi bây đại quát lư ông xa này dì đôi chân quát cả chắp đám xâm lăng mơ mục này. Bây bố thả ca bì mà xa mình, ông xa quát bàn này dì thả quát trong tổ lọc tập tiệm vinh. Đại hẹt thả đà rục bỏ bánh sát mình bàn sóc bì tự bây thang ngày từ hai. Tại có chấm lại ở với bài chỉ quát này dì thà quát trong bàn tót phơ đầm ná bọ bánh sạch tiệt. Bà tu bày chỉ bán rư có mặt bàn cả đó có quát nơi ta xa mạng chật đá ở tây chú mùi nâng ông nắm nâng ông điền đọt đài. Bùm ông phơ đầm ná rụp bấy căn tới chơi tờ đòi mình khoai khoa ông bì chắc ngài bì sọc phông ấy nụ tế. Đòi bùm ông tiếng bày nế có miên à rộm thà nơi bây đạt đài chô nông bấy cứ miên à rộm thà sọc sài. Đòi hạt thà miên khlân bà bày cổ ốc chung ngôi chung ngộp khó bì bà thua mà đà. Mà giang vinh tiết cho bò rớt nực nông bấy có tự chịa sếp sếp. Hai ông sáng quát các bạn kết mình anh thả đài cho nông bấy cho mùi nâng ông đam nâng ông điến xa bài mà giang để ta. Còn bông tại phương đâm ná sọc sọc có sạp tại ông sáng quát các bạn khơi mà nó mùi phê tiệt. Đài khơi xa ra màu mà nó cầm bông tại đài nơi kháng mốc cứ sọ giang cần trơn. Rục riêng cài được bó kế cứ chi mà nó bỏ đài cầm bông tại đài căn thong diềm. Nơi khả nạ bê đề kế cầm bông tệ đài nó bạc nâng mệt chứ có sạp tại bán bạc sở màu bê nụ tớ. Nơi dìa chồng tới khơi đôi đài ôm sáng gọt bán khơi ca bì mà sơ mênh ảnh chân. Tại đài xa tại ôm nam nâng ôm điền cầm bông tệ nơi dìa chlai chlòng kìa cho láng có gọt mặt mát chạp ở rộm nâng mơ là vây nơi khang mục nụ tớ. Ôm sáng sở bê nụ gọt cơ bán nơi dìa tự căn ôm nam nâng ôm điền đôi ca bì mà sơ mênh thà. Adam, Adin, anh khơi mà nó cầm bông tệ đài nơi kháng mục đôi ca bì mà sơ mình chân. Bọn tay nơi sốc sốc có sạp tại bàn bắt sở máu đôi mà sơ mình đài. Ông đám hai đường ông điên khả nạ bê đề quát cầm bông tệ này dì chlai chlòng chú mùi nâng khní quát cơ bàn phía nhẹ bà. Ông điên quát cơ bàn đề dì tự căn ông sàn thà. Nơi na, nơi kháng mục ý na, anh mơ mình khơi nhảy tì. Dì, anh ấy, anh bạp giang bà bài thả vị bàn bắt sở máu bắt tờ hói mình đang thả bắt tờ tì nà nụ tì. Bùm ông tiếng bày nế có bán nôm khí bà nhà tờ mờ hành lô miên xa nàm đàm trường. Ở vầy đại ông sàn khơi nút cư chi mà nút bất bà gọt mẹn đại rửa ớt. Ở rứ chỉ ca sở văng phân này khơi mùi phèng đòi xa tại ca sở màu sở mày tệ đấng. Bồn tái ông sàn quát các bạn đã dê hai tha ca bì mà sở mánh quát các bạn khơi mà nút nút đáy. Tái mình đang mù là hai đà vầy nơi sốc sốc cơ sạp tại kế bắn bắt sở máu đôi ca bì mà sở mánh chân.
Nơi bê đại bùm ông tiếng bầy nế, bạn đã tự đo cân lấy đại ông sát, bạn khơi mình chùm lấy cầm bông tự đo bạch sở màu tiếng mình đang mùa hẹt nụ. Có sạp tay cân lấy nụ, có mình khơi miên đám chân cua cọp xong cua lấy nụ tê. Bọn tay, ông đám hai đường ông điền cứ quát chưa tự lỡ ông sát, đại quát bạn khơi nhờ vây chùm lấy nụ bật mềm. Ông điền khả nạp bê nụ đáy, quát cả bạn rộp đầy rộp chừng. Hỏi ông điền quát cả bạn rộp đầy rộp chừng, bạn đang khắc khắc thà. Sở máu đại ông sáng quật bàn khởi nút cứ viết cầm bông tệ tàn đàn bùa ông tiếng bay nế. Tại quát rộp đại rộp chân sở máu mơ mình cho bà thả viết cứ chìa vây ai bật bà gọt nụ tê. Mà giang vinh tiết hạ bây đưa chì viết cầm bông tệ nơi cơ bài bùa ông tiếng bay nế nế anh. Tại ông điền đại quát rộp đại rộp chân nút có mình đang thả viết miên cô bông non lõ rư cơ à gọt nụ tê tê lơ bùa ông. Ông điên nâng ông đàm cập rùa tới quát luộc miền bọt bì sáu đa chô nông bày chấn quát cơ bàn đầy dưới tới cánh ông sàn thà. Bà tu bây chì thơ đầm ná miền bần lưu thang ngày mươi khơn cho bác cả đó có trời tại prong bày giặt dì nịch. Cập rùa tái ở vây đai châm lại nút cầm bông tại tàn đàn nơi lao. Bùm ông tiếng bày nét thơ đầm ná ra hốt tới đó thang ngày tròn. Quát có mình tuôn bàn chụp sạch bây để ách ai quát bánh bàn nụ tê. Tại bùm ống có nơi tại bánh sạch bạc xây đầm bây dọc một phơi chi à hà đò đài. Đói thằng ngày đúng đáy bùm ống có bàn đa chụp bật tiết tên nâng môn bây mùi vồn. Tại có bù tại bánh mình tuôn bàn tại buôn tư pram cơ bàn tay bà nó. Vì có bàn bà là hà bạc chênh bì tì nụ bạc tơ. Bùm ống đáy xa tại thằng ngày tròn phóng quát có bàn nôm khní chụp xâm rác nâng kháng cọp đàm chờ mùi. Mơ tờ ông có viết ổn nạc đáy anh chẳng hỏi quát có bàn xâm rạch chật thát tục ông có bật tịnh bật tuổi nút. Đàm bọc bó rư đàm bái tới thằng ngày kéo thằng ngày nút buồm ông xâm rạch chật thà. Phơ môn bây buôn bàm cơ bàn nút bì xa áo chân anh mà đong. Môi xin tục cơ rõi mốc bần tò bì buồm ông thơ rụi rõ hỏi bụ quát có bàn bì xa. Ông sáng bây nút đáy quát có bàn luôn mọt thà rù chết môn bây vì bất trí chân anh mẹn tên. Này dê chồng tớ sạch bây cứ viết mình rù chết mùi bái mùi giang bì sạch sọc. Hãy nhóm có mình mang chùm rôn ai nệ tăng ọc nế bọc bánh sạch bây ai nụ đây. Sau ông nệ tăng ọc nế bằng chọc cả bọc bánh sạch bây tiết tư. Nghĩa một thai đất xa cả bí tư lưu sạch bây vinh bí bụ thả sạch bây cầm bông tài chết đạch bụi hói. Hãy bà sân bạc nhóm bán nê dây tư khó khó xô mà chia sài đọc nhóm bát phong. Bùm ống bằng tốt bí bí xa môn bây rụi rôl hói quát cơ bán xâm rạc bán mùi xuân tốt. Hãy quát cơ bán chênh đầm nào bán tỏ tiền. Nơi thằng ngày nụ đáy cứ gót khật khom rộng bọ bánh sát khăn mình tên. Tại gót có bán châm lại chật tiệt thả hai đứa vấy bán chỉ sát bây nơi tí nụ mình khơi miên ấy nụ tê. Nơi dê chom tớ mình khó bì bụ gót đã chôk nông bây kà bì môn đồng bông nụ đáy. Ông đám bê nụ gót có bán đứa dê tật căn bùm ông tình bì nẹ thả. Kết tớ nơi nông bây ní cứ kế bật bắn mình ao dương khơi sát bây tay mà đong. Bởi hai chị bụi dưỡng khô một khô co nâng kê tệ đấng bàn chị kế mân bông bằng hai sạch bây ao dương khơi mùi của bà xó. Ông điến bằng tốt bì lưu ông đám quật nì dê đồ chân nó quật cả bà nì dê tệ căn ông đám thà. Ở với đôi chị ai nì dê mên tớ, ai xa sốt bạc phá lâu đuôi cao bì dục môn tiết tớ. Bởi thá bà lây kì thà ra bỏ ánh bàn chùi mùi kìa đầy tớ. Ở ai nì dây trớ bì bù thà môn ạc cùng nốt vì mình ách phơ bò rạc cam kì thà nè bê thang ngay bàn tế. Bàn tế sốt bạc phơ nè bê giúp tay bà nốt mình ách bạc nè bê thang ngay bàn lâu. Bì bù thà vì hạ bê đưa chì kìm bà sơ tập hiếp ai nụ tế. Ở tam tế chất ai tế chọc chẳng bà môn ạc cùng bà lây kì thà nốt nè bê nà kà bàn đây. Ông sán nè bê nè lưu ông đám nâng ông điên nì dây đồ chân nốt cứ gót mình sơ dô lây nụ tế. Có bố tại quát mình thu lọc đài riêng môn là cùng tình ổn nụ nụ lâu. Cả riêng môn vị trí tình ổn này bởi sân bài trì môn ai cực khổ rộng chất khuôn ánh bàn. Mình bảo môn vị trí cả tình ổn này từ phở bạp này đợt tế cứ bảo đập bây tại cả bì khuôn. Cứ dân bảo khát trì mình trở rộng cực thân nạc đời xa tại môn cả tình ổn này vị bán cực khổ rộng chất dân nụ tế. Đói lại bởi sân bảo môn vị trí cả tình ổn này cực khổ rộng từ lời khuôn dân hỏi. Bà khát chỉ nhẹ đại chế môn vị trí ca tình ổn nụ cư mình khó bị bây sai nụ lâu. Bọn tái có đoàn tài nhẹ chế môn ạc cùng đại khó bị môn ạc cùng không ai ngờ ngất. Phía chả án cứ kế chi môn ổn lọ đòi mình kết ổng bí chân nịt phở bạp nhẹ đòi tay nụ tê. Bê khát kế có pra môn vị trí ca tình ổn nụ cư đạm bây phía bà. Cứ trong xâm đai tờ lơ cả đo ổng bơ tờ lơ môn ạc cùng không ai ngờ ngất nè anh. Bùm ổng khát khom tạ đa rục rộng bọ bánh sát đòi xa tài mình khơi xông bây tài sát mùi cơ bà. Bên nút còn ngờ ngực sàng sàng phụ qua tiếng bầy nhé, còn mình tốt bàn xong thân nơi đảm bầy cà phì khuôn ấy nụ đây.
tay ông sáng quát cả chập đá mình nà rộng thập hay khai cổ bố tay quát bàn riêng cháu ca bì dục mình tự hào. Bà sân bà mình bàn xong thân ơ ca bì khuôn ấy nụ tế bà khát chỉ trời rộng khu thân nạc đôi xa tay sát ca chá hào nè không bày nụ chị mình khan. Tâm bật ấy bùm ấm đá rụng rộp mơ bò bánh sát bình mùi thường ngày nụ mình khơi ngọt bật mèn. Tại nơi bê giúp có mình bà khát thà mình miên sát bày ca xa hào một thư bà bụ quát nụ đây. Này dê chom tớ đôi chỉ bì khá ca bì giúp mình chân. Bên nút buồm ấm cả bán đa rột chơ đầm bầy dục một xong phía nét tiền dục nụ tay mà đoàn. Đói mình bán kịch thà ngồi ngất xôn xung rư còn mình ngồi ngất nụ tê. Sở rộng nợ bên nút cứ quát bán rột chơ xong thân nơi rư xong phía nét bà hai chỉ chết mong bàm bì từ mong bàm bầy dục bạch tờ hói. Hai ví cơ chết rút nạ đài. Nớ khả nạ bê đài cầm bông tay ngồi ngất xôn xung mơ xong tay mình khơi khả nụ. Ông đám quát cầm bông tay thơ thân nơi rư thân nét nơi lời chồng chơ. Trong nách ai ông sát hai đường ông điền buồm ông cầm bông tay nơi kháng cáo đa rộng chờ. Nơi khả nạ bê đề ông sát cầm bông tay rộng cặp con chơ đam bây xong thân ớ. Có xa rạp tay quát màn khơi xa màu stung stung cầm bông tay đa xâm đa mộc rộng quát. Đại hai thà bê nút ngừng ngất xôn xung mơ xân tay mình xuất nha phóng. Cảm ơn vì quát cặp chơ hói quát cặp bàn hoạch chơ nút tờ ai mình stung stung đầy cầm bông tay đa cặp bài quát. Có bố tài quát kết thả ông điên đại cầm bông tay một dọc chơ đại quát cặp nụ. Tại nơi khả nạ bê đại quát hoạch chơ tự oi bố rõ mà nhẹ nụ cơ sạp tay lưu sâu xâm lệnh bố rõ mà nhẹ nụ cơ chấp bắt đám sợi. Ở rương đại trầm lạnh hai thơ oi ông sàn miên ả rõm thạc lạnh nụ cư xâm lệnh nụ mình mến chi xâm lệnh rõ bó ông nắm nâng ông điên nụ tê. Nơi bê nụ viết các bạn này chi tự cánh ông sàn tiên sập sập thả. Về nít chùm này một đòn một anh hói, anh mình tuôn bán xe phí các bạn nó bật mẹn. Thằng ngày nít, anh đang xe mùi các bạn này ở bán, có bụi tay ca phí mà xe mến bụi anh mạnh anh. Hồi nửa về nít chùm mơ thả miền ấy một chùi anh tiết. Bạn tuôn bị kê nít chì chọc kê các bạn bài cổ lạc lại tới chì bì khá mà đoàn tiết. Hồi bộ rõ mình nó hói, đại ông sán còn bạn khơi nửa khăn ông bây đo tới bì đoàn. Chỉ bố rõ sọ cần trơn đã sốc sốc cơ sạp tại bàn bắt khuôn nâng nông bây đòi mình đang mua là hết. Tạm cả bật tới kê cư chì bì khá, tạm đàn phùm ông đã chô nông bây tăng bì môn đồng bông mộc bà lê. Hai kê cơ miên cô bòm nón chạp phùm ông mùi thang ngay mùi thang ngay mùi thươi chì châm nay à hà rồi bọc kê đây. Bì khá nó vì bàn kịch thả thang ngay ní vì nâng chạp ông sàn xì ở tòa tọa bàn. Mà giáng cơ bố tại vì bàn đang thả ông đám hai nâng ông điên chè bà đầu chân này hói viết rơi tại si ông sán ôi miên cầm lăng sân. Bị bố thá bì khá nếu bây để viết bán si sạch mình cần tài trán cứ viết căn tài miên cầm lăng mà hệ miết căn tài khăn lăng. Chỉ bì xe nôn cư bà sân bà bì khá viết bán si tài lời nét đại chế môn vị trí cả. Bà có chỉ viết miên mà hợp thật khăn khá lời hợp đón chuyên vì si sạch mình thua mà đà. Bọn tòa bì kế bán bài rụng riêng khai tới chỉ bì khá hói. Kế các bạn lột họ cần trực tự căn ông sán. Ông sán xa rộp nợ bê nụ đáy quát các bạn sẽ hãy ông đám hai nâng ông điên một chui. Ông đám nợ bê để quát cầm bông tới phơi thân nơi nơi lời chồng chớ. Đói xa tới lưu xâm lên như rộp ông sán đáy quát cầm bông tới sẽ hãy chui nụ. Quát các bạn bà nhá lột chốt bì lời thân nơi nơi lời chồng chớ của bố cô xóm đài. Nơi khả nạ bê để quát lột chốt bì lời thân nơi nơi lời chồng chớ một đỏ đấy. Cứ quát mình miễn à rộng thả chư chốc chạp ai nụ tế đáy xa tại bà rộng bì ông sán. Trong nách ai ông điền đai nơi lơ đầy đáy có bố tay lưu ông sáng xa rạch hai ở chùi nú. Cốt có bán bà nhá đọc cầm phương bị cao khăn nón nú rút đầm rong tập mạnh bì khá nú. Tiết sáut bì khá đai viết cầm bông tay cần trực thơ bạp tay lưu ông sáng cứ viết cầm bông tay nơi cơ bài cô chờ. Ông điền bê nú cứ cốt mạnh đầm rong tập căn bì khá nú cứ trời chỉ tràn cổp. Tiếng đai cốt cầm bông tay đai sắp đáy một rộng bì khá hạ bây đủ chì mình miên à rong thạc lại ai nụ tê. Ông đàm vĩnh cứ quát hốt cổ bì bằng vật ra bà quát bằng tọa mốc sốt bò rạc cầm kì thà. Bì khá nút đòi xa tới khơi ông đàm hai nâng ông điên xâm rộng đà chô nút. Quý kè chập đàm tiên ô hô ông sàn chô tự khnông bây. Ông sàn vĩnh cứ quát chư chốc chập dàng khăn đòi xa tới bì khá mùi cơ bà nút. Cổ bì cầm phương ra bà ông điên bà tụ bây chì mạnh bì khá nút trời chì chả năng cổ bà đau. Có ví mình rộng rộng bù nâng miên xa nam một có bố thà cổ cầm phương nút cứ chỉ cổ cầm phương thò mặt đá. Ông điên quát các bạn đang đai bần tay quát bánh nút cứ đạm bây bình dưới bề. Công áo bì khá mùi các bạn nút viết thơ bạp ông sàn căn tài khăn. Hói chôm nay ai ông đàm vĩnh cứ quát cực tay bì sốt bò rạc cầm kia thát tờ lơ cổ cầm phương.
Ông đến có bố tại khơi bì khá nó mình prom lên tờ lơ ông sàn. Đào viết nơi tờ khám khuôn pram tờ lơ ông sàn đọt đáy. Có bố tại cổ phẩm lơ đọc quát mạnh tư hạng bay đủ trì ẩn này. Đầu chân này hói quát có bàn xâm rạch chật thà đọc không bật ạc cùng đọc quát nơi không bằng vạch nút. Dốc một sốt bò đẹp cam kia thà đâm bay dốc tới chắc tờ lơ bì khá mùi cơ bà nó. Bố ông đã cho một đá nơi khả nạp bê đẹp bì khá cầm bông tờ tiên ô ông sàn. Hai nâng quát có sốt bà lây kia tha bật đà đá ta bật đà. Ông đàm bần tòa bị quát sốt bò đẹp cam kia tha hói quát có lơ cầm phương banh đầm rong tờ căn bì khá nụ tay bà đông. Hói cổ rộp cầm phương nụ cầm bán banh trời khuôn rồi bọc bì khá. Bì khá nơ bê nụ viết cầm bán bần lưu xâm lây xa rái chi xâm lây mà nụ bro. Tiếc sao bò rò mà nẹ nụ cư chi vì nhìn đài cầm phương tay ăn cuối nơi lơ khăn nông rồi bọc bì khá nụ anh. Cả đài mần tuần trời cổ rộp cư mần bán khơi xa mau lây nụ tê. Tại nơi bây đời viết bàn trời khổ rộp phần phương ạc cùng rồi bỏ ông đắm. Có sạp tài miên vì nhiên sở màu khám ai sẵn sàng cầm phông tài ơn cuối sạch nơi lơ khăn ông sạch bì khá nụ. Sở rộp nơi bây nụ đáy viết các bàn nghiệp mục cháu phần này tài lơ bù ông tiếng bì nè. Tiếng đài phần này hai đường thang ngạc các bà rồi bỏ viết cứ miên phần lưu giang chậm lại. Xong lần tờ mơ bù ông đòi tực mục chong ạc hiệt. Bây nụ đáy có bố tờ viết khăn khăn phết viết các bàn phần lên ông sàn. Ông sàn nợ bề nút mơ tới cứ cua ai à nật khăn mình tên cứ quạt rộng rộng bù giang thôn thông ngô. Rộng bù ca bì dục môn mình toàn chia sạc sạc bài phóng bài tới chì bì khá ní viết một bần thaym tới tiên. Bì khá nút có bố tài viết chư chọc chạp hai nâng khăn khăn bế cơ bàn rút họ xâm đai tới căn ông đầm. Cổp còn phương ạc cung rộng bò ông đầm tiền pram cổp đại quát bánh tới căn bì khá nút. Cứ quát bàn bánh bì khá nút bàn trời tại bì cổp nụ tê. Trong này ai bây cổp tiết đòi xa tại việc bạn đang khốn anh chẳng hỏi việc các bạn kích phọt. Có bố tại khả nạp bây nút ông đám quạt ốc cổp cầm phương ạc cung bành. Bởi khả nút tiên chất cùng nông rồi bảo việc cứ chô tư xâm lập ông đám nút ở bàn. Trong này ai ông đến đại quát cầm phương tài sốt bò rồi cam kia tha tờ lời cầm bật ạc cung. Cứ việc kịch thà màn tuân chô tờ phơ ai ông đến nụ tê. Bần tốp móc bởi khả mùi của bà nút việc các bạn họ tư cần trúc ông đám. Nóm ơi ông đám quát có bạn đua định là lỡ đầy nụ tơ. Không lực đầy kẻ cây tới lỡ cầm phương bằng to cầm phương có việc ọc ruộp. Bị khá nó quý các bạn khám hai đường pra kỳ nhằm thơ báp ông đầm. Nơi khả nạp bây đầy viết cầm phương tới hai tới lỡ ai rồi bỏ ông đầm. Có sạp tài lịch khơi xạ dôn ca bia rồi bỏ ông đầm. Đại là ở phục rồi bỏ quát bạn chạy xạ hai đường môn bằng cho kia thà. Thơ ơi bị khá nó nơi bây đầy viết bạn khơi xạ nụ hói có sạp tài viết bạn trở lăng phần. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Mà chẳng, mơ tớ bình luận lưu nó hạ bày đủ trị phơ ở bì khá nó miên à rộng thật cả đời. Bì khá mùi của bà nó đáy xa tại việc khơi đồ chân hóa vì các bạn đọc luôn thói cơ rõ sân. Lớt này đáy vì các bạn bài rụng riêng cái khá mùi cầm nát mà nó mùi cầm nát. Bạn này thác luôn khá các bạn mà nó cứ đọc chân công dàng vẹn. Bạn tỏ bởi vì bạn đọc luôn đồ chân hóa vì các bạn tớ cần trúc ông đam mà đoàn tiên. Đại rồi bỏ ông đám cứ không bằng chạp tới lời chân rồi bỏ bì khá nụ khăn ná. Đàm bấy cầm oi chân đại miên kỳ nhằm rồi bỏ bì khá nụ. Vì tìa hai đằng hai thơ bạp khuôn bà rồi bỏ ông đám đôi chân này hói tớ ông đám bán chạp chân vì. Tại khả nạp bên hốt đá cứ ông đám cứ chạp đám trôm trô sơ tay mặt bàn. Ông đến bần tốt bị quạt sốt bỏ để cam kỳ tha tới lời cầm bật ạc cùng rồi bỏ quạt rụi rùa hai nụ. Quạt có bởi nhạp bởi nhà dục cầm bật ạc cùng rồi bỏ quạt tới chạc lời khăn nông rồi bỏ bì khá nụ tay mà đong. Sở nợ bê nụ đáy bì khá mùi của bà nụ viết các bạn sẵn sàng khăn đòi xa tại cầm bật ạc cùng rồi bỏ ông điền. Nớ khả nạ bê đề viết cầm phung tài sẵn sàng nghị các bạn mộc rốc ông điền. Hỏi các bạn bà lên ông đàm chốc phơ bạp ông đàm mộc phơ bạp ông điền mà đó. Bì khá nụ còn tại nghị các bạn bòm rộng nên khám ông điền. Quát các bạn bà nhạc đọc cầm bật ạc cùng rồi bỏ quát bì khăn ông rồi bỏ bì khá nụ. Dốc tài chạy nơi lời thăng ngã rồi bỏ bì khá đại cầm phung tài miên phần lử. Có sạp tái bì khá nút viết các bạn sẵn sàng khăn chương môn tới tiệt. Đâu đại bàn này dây hai tháng xâm lên đại sẵn sàng nút mình mến chi xâm lên rồi bỏ sạch khá ai nụ tế bần tái viết cư chi xâm lên rồi bỏ mà nụ. Xâm lên cơn cơn con rồi bỏ bì khá nôm oi sạch bây nâng sạch bạc xây tiếng lái viết các bạn bà ờ. Hà hà lờ về hát tơ đồng bàn cần lành sinh. Bì khá nút bần tốt bì viết sẵn sàng khăn hỏi có sạp tài miên vì nhìn khám ác bàn chanh bì rục riêng cài rồi bỏ vì. Mùi xin tục rõi mốc có sạp tại vì bàn đà lý bắt chanh bì tì nút đòi xa tại ông điền. Ông đám nơi bê nút cứ quát mần rộng đủ bù hồ ấy nụ tế có bù tại bán xa dọn ca bì. Nơi bê đại bì khá nút vì bán bà kỳ nhằm hai đường khám thơ bạp ông đám nút. Ông đám có trời ở bục rồi bọc quát bán xa dọn ca bì cặp mần mốt đột mần chạc nụ phong đai. Nơi bê đại bì khá vì bán thơ bạp ông đám nút.
Vì bán khám hai đường hai sạch xì tên lời khuôn bàn rồi bỏ ông đầm. Nơi khả nạ bê nút có miễn xin nàm rồi bố đáy, bốn tay xin nàm rồi bố nút có prai tới chi rồi lúc bắt tờ vinh. Ông điên nơi bê nút quát có bán xu từ căn ông đầm thả. Giang mạch tờ hỏi át đầm, miền rộng rồi bố kết ấy trọng nà đài rửa ọt. Mình ấy tế, anh bởi nhà rút tờ mơ á sàn tớ vì rộng rồi bố thôn thương ngồn á. Á sàn, mình đang thả việc tới chi giang nà nụ tế, anh phụ lịch làng chân. Ông điên sở bê nút đáy quát có bởi nhà đá tờ mơ ông sàn. Trong nay ai ông đầm vĩnh cứ quát bán xu ngợp đầm bê tờ mơ ông sàn tam cao ở đây. Ông sáng nơi bên hút đáy cứ quát bàn sài tiếng chư chọc chập giang khăn. Ông đám hai đứng ông điền buồm ông cả bán nôm khuyên lực ông sáng trở lọc từ gần lạnh thế nha. Mơ tờ khuôn bàn bảo ông sáng cứ quát bàn rong được bụp tuôn bụp tuôn. Anh chẳng hỏi đại phở ai quát cứ bất chi cú ai ăn đất khăn mình tên. Ông đám đòi xa tới quát khơi nửa chân ốc quát cả bán xua tới căn ông sáng thả. Sáng ngày đi anh rong được bụp thôn thông khăn chừng ngày muốn tới tiết. Hỏi anh trông trò tờ rùi đại rửa ớt. Khi bật chìa nát anh khăn mình tên, bọn tay mình đang thua giang mách. Ôi chư nà, bước kỳ nhằm sát khá châm lại đúng vì bật chìa chư khăn nà. Bố ông nếu bế đề khơi nhóm sáng, còn bông tay thay chư chọc chạp đôi chân nó cứ quát miên à rong tha nát khăn mình tên. Nơi dụp nốt đáy, bố ông có một bán lực ông sáng lang tư thầm rã nực khăn lơ thân ơ nụ tê. Ông điên quát có bán pra ôi ông đám tật châm nay ai quát nơi bố sẽ đọc lông tờ lơ ông sáng. ក្រោយពីបញ្ចប់ជីវិតព្រីខ្លាខ្លួនប្រានរបស់អ៊ំសានគឺមិនសល់ទុកនៅពោពេញទៅដោយស្នាមរបួសជាច្រើនដូចជាស្នាមក្រញ៉ាំខ្ចៅហើយនឹងចង្កូមជាដើមអ៊ំដាំអ៊ំឌៀនយកនោះពួមអ៊ំមិនបានដេកនោះទេក៏ព្រោះតែចាំព្យាបាលមើលថែទៅលើអ៊ំសានប្រឹកឡើងពួមអ៊ំក៏នៅតែអង្គុយមើលអ៊ំសានទាំងងងុយដេក อมเดียนกอดกับบ้านสัวการะแต่เลออมซานถ่าอย่างมัดแต่หายไอ้เรียงทูสบายหาหรือเนอคณีเรียงทูสบายเชียงปิยุกมันบันติกอ้าวมันไอ้เต้จำปูอันถึงปีเนี้ยหนึ่งขัดคอมเชียบานไอ้เอาเชียเอาต่อบานอมดั้มมันตัวปีกอดดักบ่บ่จะอันหายกอดก็เป็นยับเป็นยะดาวโจตะขนมเปรย์ดับใบบ่บังสัต ទីសោតគឺគាត់មិនមានកោបំណងទៅរុករបបបាញ់សัตว์ធំៗអីនោះទេគ្រាន់តែបានសัตว์កំប្រុកទាំងហើយនឹងសัตว์បាក់សៃតែប៉ុណ្្នឹងក៏បានដែរដើម្បីយកមកប្រឡាក់ងៀតទុកឲ្យអ៊ំសានហូបជាមួយនឹងបបបព្យាបាលខ្លួនពួមអ៊ំដោយសារតែឃើញអ៊ំសានគាត់ឈឺដូច្នោះគាត់ក៏មិនបានចេញដំណើរបន្តដើម្បីបបបាញ់សัตว์អីនោះដែរអ៊ំដាំហើយនឹងអ៊ំឌៀនបានសម្រេចចិត្តថាសម្រាប់នៅទីនោះទោះតែអ៊ំសានគាត់ធូរសប្បាយមែនតើទៅពូគាត់ន
tiệt đại rửa tê. Bị bố thả mơ tờ ôm sán, cột riêng chà khách bây nít bắt tờ hói mơ tờ. Mà giáng, cổ thả nạc tiền ổn nút, tăng tờ cắt lãng tờ lơ ôm sán rồi hốt. Bài chì ôm đám hai nâng ôm điền, cột chè vị trí ca ca bì khuôn. Bà bụ chà bây rư cập bì khá, vì mình hiên cho tụt phương bà bùm ôm tờ vinh. Bọn tái cột trơ mà giáng đài đòi xa tại bì khá vì bạn đang thả bùm ôm chè môn vị trí ca ca bì khuôn. Đầu chân này hói, vì hiên trâm tại phương bạp tờ lơ ôm sán. Nói xa tại ôm sán, quát mặt bàn chết tờ lơ rừng áp bây chùm nơi tiếng nút, mà giáng quát có rì xây tiệp hóng. Nóm ói bộ bộ ạ mà nút bìa sổ rồi cái nâng trà bây nghi nâng phương bạp quát khăn ná. Bọn tái bà tu bây chì giang nà, ôm đàm nâng ôm điến cử quát nơi chăm chui ôm sán chì nít. Bì bây thằng ngày kỳ rồi một bùm ôm đại bán xâm ra nơi cần lại nút. Quát có mặt bàn chụp rừng chùm lại một phương bạp đò bùm ôm tiệt đây. Hai bên nút ông sán quát có thu sổ báy mộc thoa mặt đà vinh. Đói xa tại ca prus đọc lòng chìa ba tam vị chìa phơi khăn ông. Bởi ông tiếng xong thân nằm chơi chìa ba giang chùm nín ở đó bỏ ông điên này anh. Bùm ông bên nút đáy quát có bàn xua đá tại căn ông sán thà. Nơi chân bàn to đồng ná bỏ bánh sát tiết rư có giang mách. Ông sán quát có bàn chlai tiếng phíp khá hàn thà quát nâng bàn to đồng ná bỏ bánh sát chùm mùi nâng ông đam ông điên tiết. Ông đám hai đường ông điên cổ tờ lưu đồ chân nó quát cả chấp đám nôm khí sợi. Đại hát thà mình chong chư tờ lưu ông sát đại cột hiên bằng to đầm nào tờ tiền. Nơi bật nụ đáy bùm ông có bán phơ đầm nào bằng to cho tờ nông bấy đầm bấy bò bánh sạch. Đại chlong cắt rụp bấy bà hai chì mong bà bây tờ mong bà bôn bật có sạp tài bùm ông bàn chú bật tờ nâng sạch chụp.
Đáo chú rục bây tiếng nút vì miết đo tại bây các bạn ấy nóc vừa ai buông ấm các bạn nôm khá nét tẹt. Ông đến quát các bạn bánh bàn chú rục bây mùi các bạn, chú rục bây nút cứ vì thông cua xòm đài. Tiếp sau chú rục bây nút đáy cứ chỉ chú rục chú mồ. Ông sán nếu bây được khơi ông đến bánh bàn sát chú rục bây mùi các bạn cứ quát miết là rong tha sạp bài chất khăn mình tên. Hai quát kết nực nông chất thà tại bần này cứ bàn hộp chanh chanh hói. Nơi khá nạ bây nút cập rùa tại quát rong rộ bú mình toàn chia đách đời xa tại bì khá. Cứ quát mình bán cho tôi chui buồm ông lực chụp bây ấy nụ tí. Ông nắm hai nâng ông điền buồm ông có bán nôm khá nê lực tới gần lại mùi. Hai gần lại nụ đáy cứ chi gần lại một lúc trời chạy trời chân trời chạy. Đói xa tại bê nụ cứ tức ấu vì nơi chẳng ngay khá lăng bệnh anh chẳng hai buồm ông có bán nôm khá nê viên nghiết phơi nơi kháu đám chờ nụ tư. Ông nắm ông điền ông sán có bán nôm khá nê chùm nôm kịch thà dân mình toàn tự tiền vinh ấy nụ tí cập rùa tài sạch chụp bây nụ vì tích khá lăng bệnh. Anh chẳng hỏi cửa rộn tại tục sạch rục bây nút xâm rắp phương đồng nào bằng tỏ. Khả nông cá đã bỏ bánh sạch bàn bì tờ bây buồn của bác từ buồm ống trở lọc từ sọc ra bạc quạt vinh. Sở rộp nâng bây nốt đá, ông sáng cứ quát cầm phung tay ăn cuối mơ ông đám hai nâng ông điên phương rục bây mùi của bác nô. Trong này ai quạt vinh cứ bằng cách lưng mặt đá bồm tiền liêng rục bây nút bằng tích bằng tuổi. Tạm đại tức nơi xó đại ông đám quạt bán đoàn bì tức ô một. Bạn tốt mốt quát của bạn dọc xa chụp bây nút dọc một án phở hà bê thang ngay trong tay mà đong. Hỏi buồm ông bê nút quát của bạn xâm ra chật thả xâm ra nơi tí nút mùi thang ngày chăm sẽ ách bạn to đầm ná đầm bây bỏ bánh sạch tiết. Nơi bê ông sàn quát bạn ăn chụp bây nút rút rồi hỏi cứ mơ tới cuối trong bì xa khăn mình tên. Nói sợ khăn tên lơ phân lưu sân nâu xâm lên chiêu chiêu hỏi sạch cứ bỏ cỏ hòm. Chom ăn giang chữ ăn là ở ruột chít vía mình đang tới chỉ giang na nốt tê. Còn tại ban khơi sạch trục đại ông san cột ban ăn có sợ tức một đây. Bọn tổ bị ăn chữ ăn hái ông đám hai nương ông điển. Còn mình toàn phơi sạch trục bầy nung ruột ấy nốt tê. Tại có đại san tại buồm ông liền phong ấy phong mình toàn ban pi xa với tăng pi bậc nốt. Còn tại ban khơi sạch trục đại ông san cột ban ăn chữ ăn hái. Bộ quát mình rong chăm chú có ban nôm khi pi xa sạch trục bầy nốt tê. Mở tờ buồm ống tiếng bay nhé, hạ bay đưa chỉ miên cái đầy sọc ná, nơi bay đã bàn pi xa chụp bầy nụ. Nói hẹt tha, đã cho khổng bầy bay buồn thằng ngày tờ hào, thì mình toàn bàn mà hộp chẳng ngành đôi thằng ngày nụ tê. Hỏi, nơi bay đưa buồm ống bàn pi xa à hạ thằng ngày tròn rụi rùa. Ông đám hai đường ống điến, cậu bán nôm khả nêu viết nghiệt sạch chụp bầy nụ bàn tò. Tổng rộm tờ buồm ống thơ rụi rùa cư bà hai chi là nghiệt tờ hào. Nơi bây đây là nghịch nút, ông sáng quát các bạn ăn quý nơi mới sạch rục bầy. Trong nách ai ông đám hai đường ông điên buồm ông bán nôm khí nét đa rộp con chớ đâm bấy xong thân ở. Tổng rõm tay buồm ông tiếng bì nét bán xong thân ở nụ rụt rõ. Cứ viết bởi lục chất dục bật tờ hói. Đầu chân này hói buồm ông có bán nôm khí nét lực sạch rục bầy đại buồm ông bánh bán nút. Dốc tờ đạn nơi lơ thân ở đại buồm ông bán xong ca bìa nụ anh. Hói bụ quát các bạn nôm khí nét lăng ông đám ông điên ông sàn buồm ông tiếng bay nhé cứ bán ăn quý chùm núm khía lệnh. Hai ông đám nâng ông điên cả bán xu bì nít bì nút bìa bòn tình nâng rực bù sạch nám rồi bỏ ông sàn. Ông sàn nâng bê đề lư ông đám nâng ông điên xu đồ chân nốt quát cả bán chá lai tự căn buồm ông thà. À khía tăng bìa điên vì bán bù sạch lông nâng phía ba tam rì dạ thà nằm phật mộc. Khía cực thà ca bù sạch lông rồi bỏ ánh cứ bực cái chương ca phật thà nằm tới tiết. Đôi chân này hỏi bà hai chi bà lây kia tha tình nút viết bàn bàn xa bờ hỏi mơ tử. À, khả ní có mình đang đáy, bàn ai thu sử bái cứ vì là ở hỏi. Bùm ấm bê nút đáy, bụ quạt các bạn về phía xa về bọn tình nâng ca thơ đầm nào bàn to nơi thằng ngày xài. Mình dù bình mán, nơi bà hai chi mong bàm buôn tờ mong đó bụ quạt tiền bày nế các bạn nôm khả ní xâm rán lung lụ nơi lơ thân ở nụ. Nếu khả nạp bây đại buồm ống cầm bông tay xâm ra nông lũ có sạp tay bụ quát bán lưu xâm lê nhau vầy mũi nơi kháng kram nam chờ nụ. Đáo tiết sáu cứ viết nơi chân lọc bà hai chỉ chất bia cận đà triết tờ hai. Ông nắm đại hát tay quát lưu xâm lê nụ quát cả bán phía bì xâm ra môn kề. Quát cả bán xâm lăng mơ tờ kháng kram thân nơi có sạp tay quát bán khơi xâm mau khmai stung stung cầm bông tay nơi cầm bài cổ chờ. Đáo quát khơi nụ cứ quát mơ mình cho bạc thả tao viết cứ chia vầy ôi bật bạc nụ tiết sáu cần lãnh cô chờ đại ông nằm bàn khởi nút ví cư chi cần lãnh đại buồm ông bàn phơi chụp bấy cả bình ngày mình nổ anh.
ta hai đứa với bàn chi sờ máu mơ khơi stung stung mơ sân tay mình khơi nào xa tại bên nút cư viên là ngực phóng. Vì công phụng tại phở với nơi cần lãnh cô chơ đại ông đám bàn phơi chụp bấy cao bị thay mình nút. Nào nơi bên này quật khơi bị lơ thân nơ nút và hai chỉ quật mơ khơi tay bị cao khăn tay bằng nó. Ông đám bên nút đáy cứ quật mình miễn à rong thạc lại ở vây nút tế cứ quật nơi chăm ông quỳ mờ. Đại hai tại mơ khơi sờ máu stung stung hạ bây đưa chỉ ao lứt rư của si ở vây mà giang nút. Ông nắm nơi bên hút đáy quát các bạn đặt tích tích hai ông sán hai đường ông điền. Đàm bây chui mộc mơ thả vì cứ chia vây ôi bật bật gót nơi các bài cô chờ nụ. Ông điền hai đường ông sán bên hút đáy quát các bạn phía nhận bí xâm ràn. Ông nắm quát các bạn chứng ôi từ khăn kram nơi các bài cô chờ nụ ôi buồm ông bàn mờ. Hai các bạn khơi sờ màu khmai đôi tệ ông nắm bàn khơi hút đáy. Ông sán nơi bên hút đáy quát các bạn phía nhận bà ở nơi bên hút đáy. Còn tại phía nhạc phía có sắp tại các bạn khơi nhờ vây stung stung bay một mơ phụ quật nơi lơ thân nơ nốt. Đào buồm ống khơi còn mình toàn xây cho bác ấy buồn mà nổ tế, phần tái hạ bây đủ chỉ khơi tay mùi cầm nạt khuôn. Mình trâm tại phần nốt buồm ống các bạn khơi phần này dàng xo xong cổ mơ tới cuối khai. Ông đám ông điền còn tại quát khơi nơi chân nốt quát cả chấp đám đăng thà. Vì cứ chi bộ phụ ạ mà nụ cứ chăng xâm đai tới lơ bria nhu anh. Đói bì nút vì bán một lịch hai đường si chiêm từ lời trục bấy đại bùm ông bán phơi ca bịt ngay. Có bù tại khlân à sao chiêm tiếng ổn này hói đại phơi ai bì nút vì bán đăng khlân đôi chân này hói vì cậu bán một si chiêm nút tư. Bì nút mì cổ tại khơi bùm ông nở lời thân ớ bê nút đáy vì cậu chập đám sợi. Đói vì cậu bán là gì từ căn bùm ông tiếng bay nhé đại cầm phung tên này lời thân ớ nút thà. Ủa anh tiếng bay nhé mên tê đại bán xâm lạp sát tiếng ni. Ờ, vì rằng mấy bảo phụ anh bàn xâm lập sát tiếng nông bật mèn. Anh chọn phơ ấy đào phụ anh mèn tế, bạn đủ chỉ chọn cầm nông mà khít mà lẽ. Anh chọn xong phụ anh, xì cơ bà sát đại phụ anh bánh bàn, phụ thả anh cho chật viên nè. Phụ anh khám miên ấy ao niên anh tế, niên anh mọc bì nát tới nông vinh tư. Rì nốt nơi bế đại lưu ông đàm này dì đồ chân nốt, vì cơ chập đàm khăn canh ta khăn lần. Nói vì các bạn đã dễ thả, bật sân bà buồm ông mình miên ở vây áo viết xì nụ tê. Bật có chỉ viết những thư bạp đòi buồm ông tiếng bày nẹ chịa chi mình khan. Ông nắm hai nâng ông điền nợp bê nút có quát mình khai tên lời bì ấy nụ đây. Nói ông điền có bạn đã dễ thả căn bì ấy nụ thả. Chọn thư ấy có thư tư, bụ ánh khám miên ấy áo niên anh tê. Ông sáng còn tài lưu ông điền đã dễ đồ chân nốt quát cả chấp đá miên à rong thả phầy bình tích bình tụi nụ đây. Tại có đôi xa tới quát màn cực thả ông đàm nâng ông điên chế môn vị trí cả. Và hai chị ai ca biết tới lời bộ phụ ạ mà nụ bì tình nụ bàn. Bạn tỏ bì bì nụ vì bàn là dì rụt rùa vì các bạn chọn cầm nông tới lời bùm ông. Đại hai tài vi mơ đăng thả ông sán miên rì xây tiếp nâng rì xây đặc lăng bếch. Vì nhìn rồi bỏ bì nụ vì các bạn cho tới sân thức ông sán nơi lời thân nơ nụ tớ. Ông sáng nơi bê đẹp rì nụ vị bàn châu tư sân thực tư phần này đã bác quát có chấp đam xo xong bụt. Lên khơi miên bà sáy đôi mình thòm đà bài tư chỉ khơi cư phần này xo xong bụt. Ông đám hai nâng ông điền còn tại bát đang thả rì nụ vị bàn châu tư sân thực ông sáng. Quát cả bàn này dì tư căn rì này cầm phung tại châu sân thực ông sáng thả. Hỏi niên anh một bì nà bàn chỉ một phương bạp kênh chân. Anh nơi ná chỉ rương đồ bỏ anh, xâm khăn anh trong xích bà sạch đại phụ anh ban. Xâm lệnh đại này dây nút mình mến chi xâm lệnh đồ bỏ ông xa nụ tê, bài tới chi xâm lệnh đồ bỏ bì nụ anh. Bà phụ anh mình prom ơi anh xì tê, anh nhận xì à mùi nè. Còn tại lưu đồ chân nét, ông điến quát các bạn này dây tới căn bì nụ thà. Dì, bà anh miến có anh mình ao xì đây, chạp chênh bì khuôn pra đồ bỏ á xa anh liêm. Bị nụ còn tới lưu ông điền này dì tiền cầm hưng đôi chân nốt vì các bạn khăn ông điền dàng khăn. Vì thả bà mần ai các bà sát mọc ai vì xì tế vì nâng dục chỉ vật ông sàn. Đói vì miên cầu bông nón xâm lập ông sàn đam bây xì chìm. Nói khả nạc bê đại vì cầm phúc tay châu sân thực ông sàn. Ông đám cứ quát chấp đám sốt bà lấy kì thả bà đà tử hào. Trong nay ai ông điền vĩnh cứ quát nơi ông cùi mơ ông sàn chẳng đăng thả bì nụ vì nâng phơ vây bằng tỏ. Bà nụ vì bàn bình chìa ai ông sáng bói sọ khuôn anh. Bà ông tiếng bình chìa ai ông sáng khám ảnh đạt khuôn anh đam bây bắt đạt chì vật ông sáng. Ông điến còn thể khơi được chân nốt quát cả chập đam chập này cùng ai ông sáng quát bói sọ khuôn anh. Trong nay ai mọt vĩnh cứ ông sáng sọc chật dọc đáy tại đạt nực nông mọt ai quát khám. Đam bây cùng ai ông sáng quát khám ảnh đạt khuôn anh. Nào bà nụ cứ quát bàn trom chư cu xong đài.
Hai quát có mình bán sài chư ấy nửa tế, có bố tài quát thu lập chlong cắt bọt bì sáu này cửa thân nạ tình ổn này tới hơi. Nếu bây đại ông đám quát phơ bò rực cam kia thà rư cơ sốt bà lấy kia thà nút, có sạp tài phơ ôi bì nút, có chấp đào miên à răm thạc đào cơ hò cơ hài. Chân chanh bì khăn ông khuôn ông sàn bình tích, chân ấy bình tích. Ông điến còn tài khơi vì chư phà xa đôi chân ốc quát có chấp đám sốt bà lấy kia thà đám bây bận đành viết đài tư. Cái mốc quát cơ lên chấp chinh tên lơ ông sàn đài bì nút viết bàn sân thật. Đại hát tại vì các đại gật hòa các hai kháng bếch vì các bạn bình chìa ai ông sáng bòm rạc luôn. Mình trâm tại bình nốc vì bình chìa ai ông sáng lột chốt bì lơ thân ơ nu. Đại cô bòm nòng rào bọc vì các bạn bình chìa ai ông sáng xâm dông co một kháng kráo đâm bây lột tùm liệt cho. Bà sân bà ông sáng gật lột chốt thân liệt mộc đỏ đấy bà có chỉ quát rơi bạc co sạp chìa chi mình khán. Ông đến đời xa tại quát tục lên chân nét quát các bạn để chi tự cắn ông đam thà. À đám mà chui anh phí liếm vì nó mà sáng lột tùm liệt bạc co sạp ở lời hói. Ông đám còn tên lưu đồ chân nốt quát có bàn bà nhà mọc chạp đầy chạp chân ông sàn. Đại hẹt thá ông đám còn khai cho bà nhúc vì bình chìa ai ông sàn lột tùm liệt bì lơ thân nơ nốt nôm ai ông sàn bạc co sạp. Đại hồi nào bê nốt quát có bàn dọc đầy đồ bạc quát từ bạc ông ai các bà ông sàn. Phùm ông tiếng bì nét có bàn sốt bà lây kia thà giang nhộp skin đám bây bận đánh bà nhúc. Bọn tòa bởi vì các đại cơ hội cơ hội bình chìa ai ông sàn rơi mầm rác vì các bạn đã dễ tự cánh phùm ông thà. Anh khá lạch hỏi, anh cơ đại nè, anh chênh hỏi, bạn hỏi, anh chênh hỏi. Bà nên anh riêng chà hỏi chạp chênh tư. Bà nơi tại rừng tự tưng thư bà vì tiết anh nhận bà thuộc các đại hỏi vui. Thằng ngày cơ hội bà sân bà thư ấy tự lỡ à sàn tiết anh mình tục chì vượt ai nên anh tì. Bởi nó, vì con tên lưu ông đam này dưới đôi chân nó, vì các bạn chênh bị khuôn bán rồi bỏ ông xa nó tư. Bọn tỏ bị bởi nó, vì bạn chênh bị rụng riêng cài rồi bỏ ông xa nó hỏi, ông xa nó quát các bạn xuân lọc bắt bóng xa mặt ở đây tư. Hỏi, bà này dưới tư cứ ảnh đặt đòi ông xa nó đáy, tăng bị quát cho khăn ông bởi mốc cứ tăng để chụp cửa thân ạ ra hốt. Tại bật tại quát chi mà nó khờ hai nâng cho chất này dưới tróng tróng. Bọn tái quát có chi mà nó lọ đã cho chất châm nha nơi ụp xa. Bà tu bây chỉ quát rong rồi bố cửa thân nạ nâng bây giang ná, có quát nơi tới chọn đăng chọn lưu thà nâng bây chụp ở bây bằng to tiết. Bà sân bà quát ọt ông đam nâng ông điên bà hai chỉ quát trời bán bắt bóng chỉ vượt ca bị thay môn bắt tờ hơi. Bố ông ấm cơ hội bị bán khơi ông sáng quát bán định sân lọc sẽ đục sự đăng nơi lưu thân nơi nụ hơi. Bố quát cả bán đăng thà ông sáng mân bán cát ấy nụ tê. Tiếng bì nè ông ấm cơ hội bị bán vì bán chanh bị rụng riêng cài rồi bỏ ông sáng hơi. Bố ông mình bán xâm ràn đầy ấy nụ tế, cơ bố tài quát chăm mơ ông sáng khai bì nụ vì bán mộc châu sân thực phở bà mà đoàn tiền. Bà sân bà bố ông đầy lung lụ mát khai kranh tài bì nụ vì bán châu mộc sân thực ông sáng mà đoàn tiền. Nôm ai vì bà khát chi xâm lập ông sáng bán chịa chi mình khan. Đôi chân này hát tờ bố ông mình xâm ràn ấy nụ tế, nơi đi dì chú mùi khní nơi chăm mơ ông sáng. Tạm cơ bật tớ bố ông mình cầm nành dọc bà chục bì nụ ai bì nụ tế. Nói xa tại bộm ông tiếng bì nét đang thả bà sân bà quát ai các bà sát nốt tờ ai vía. Bà có chỉ vía xong bộm ông thư khá nhóm bòm ra rư cơ bò ra và. Tạm bộm ông tiếng bì nét đám bấy tờ tù bàn xâm nền. Bồn tái bộm ông mình chong dọc bộ ạ mà nốt mộc bòm ra khuôn ấy nụ tì. Mà nốt nơi đòi mà nốt bộ ạ mà nốt khmai bì cứ nơi đòi bộ ạ mà nốt khmai bì. Mà giáng bà sân bà bộ quát dọc bì nốt mộc chân châm bật mền. Xâm nền rư cơ vây cả đáo trời tại đạ ai vía chi nít. Bà phụng đôi chân nô nụ tê cửu xa rư cậu bọn bọn ách nâng chứ đôi xa tại Việt phơ. Bà sân bà thằng ngày nào mối môn à cùng rồi bà phụng ông chọc xoay. Bà có chỉ viết tờ lọc mọc xì phụng ông vinh chạy chi mình khan. Đói tiết xót bà phụng mọi bề tình ní phía chán vì nơi chứ mùi nâng mà nụ đại phơ ông bơ ạc rõ đôi khỉ. Đâu chỉ nhẹ chè môn à cùng không ai ngồi ngất xâm rạp phơ ông bơ chi đám. Ai ta nệ ná hiên bà chăng nâng ốp xa rư cậu phơ ai kê xa hỏi. Bà có chỉ kế bà bò rơi vã, rư cô xâm đại tên lưu bì đại kê chân châm nụ tới phương bạp nhẹ nụ chạy chì mình khăn. Bì bà thá, bà sân bà vi bàn tới phương bạp kê hói. Bà có chỉ vi bàn tới tù xâm này lọ lọ hai nâng chân ngánh bì mà chạy vi. Này dìa chom tới vì chăm tay mà chạy ra bò vi bà vi ở phương ấy cứ vì phương nâng hói. Đầu này hói tờ bùm ống mình bòm ai kà bà chụp bà nụ tờ ai bì chì đại khát. Hãy đời xa tại bùm ống riêng môn vị trí ca tiếng ổn ní đã bây ca bì khá luôn nơi bây đai châu khăn ông bây tay bẩn nó. Mình bán kết dọc môn vị trí ca tiếng ổn ní từ phương bạp này đợt tay nổ tê. Mà tu bây chỉ mi nệ nà mà nế phương ai quát khăn kraut cả đói của quát mình pra môn vị trí tiếng ổn ní từ phương bạp này nổ đây. Đời xa tại bù quát kết thả vì cư chi âm bơ bạp bạc cầm.
Anh chẳng rừng rồi bỏ buồm ông có sống sẽ tay bần này. Bởi sân bà miền bị bị khóc ở đây trời ở đây nơi chấm nạch nà mũi có sống mà chia sẻ đọc nhóm bà phòng. Hỏi bà nịa tự ngọc nế cho chất đáp, nịa tự ngọc nế còn tự chui cho subscribe nâng tự tụ bàn sạch video bần to bần tuộp. Chỉ trong cái đó bị nhóm này ở phía xó sống ở cốt nâng sống chấm rịp liền.